Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Pokoknya gue harus kerja ini. Gue kagak mau hidup begini-begini aja ini. Tapi bagaimana ya caranya? Nah, gue cari info loker di abang Google. Buset ya, kok gambar belian durian mulu nih yang nongol. Error kali ini Google ya. Ing, Toing. Ngapa, Wer? Lu mau kerjaan kagak, Ing? Lah, peri-peri mau, Wer. Tadi Nakam ngasih tahu gua kalau ada info kerjaan yang kagak pakai nyogok, Ing. Wah, pas bener ini, Wer. Gue lagi nyari kerjaan biar gue agak nyelot mulu. Emang kerjaan apa, Wer? Nganter-nganter galon isi ulang, Ing. Yah, dialah. Gajinya berapa, Wer, kalau nganter-nganter galon? Yelah, jangan mikirin gaji, Ing. Yang penting lu kerja dan ada kesibukan. Tapi kan gua kagak punya motor, Wer. Bagaimana nganterin galonnya gua? Udah ada motor Pentaris, Ing, tinggal pakai. Tapi gua kagak punya SIM juga, Wer. Iyalah, masa ada polisi apa? Cuma nganterin galon ke komplek-komplek doang. Paling polisi tidur doang. Tapi gua kan kagak anu, Wer. Ah, banyak alasan lu, Ing. Bilang aja lu gengsi kan. Ing, asal lu tahu ya, apapun pekerjaannya, walaupun gajinya sedikit, yang penting halal. Itu lebih gurih, Ing, dibanding gaji gede tapi korupsi. Bukannya begitu, Wer. Tapi gue mau cari yang lain dulu dah. Ntar kalau kagak ada baru dah gue mau jadi tukang nganter-nganter galon isi ulang. Ah, nah. Udah ah, gue mau nawarin yang lain aja. Kalau lu kagak mau, bye. Nah, ini nih ada loker. Usia tak terbatas, asalkan mau bekerja. Minimal punya otak. Gaji UMR Eropa lagi. Wah, ada nomor teleponnya ini. Gue simpen dulu deh. Ing, Ing. Ngapa, Uk? Lu punya duit apa? 1000. Gue pakai dulu sini buat beli garam. Yah, dialah. Gue belum dapat transferan, Uk, dari Magono yang di Thailand. Ya, kagak makan lagi dah gua. Iya, gua ada garam ono, tapi garam kasar, mau kagak lu? Ya udah, kagak ngapa-ngapa dah. Ntar gua tumbuk biar halus. Ing, kita cari kerja yuk, biar kagak melarat mulu. Lah ini gue lagi nyari, Uk, lewat empo Google. Terus nemu kagak, Ing? Ada ini, lagi gue baca-baca dulu infonya. Tapi gue udah nyimpen nomor teleponnya, Uk. Ya udah, telepon, Ing, buruan. Ya udah, gue telepon dulu dah. Halo, dengan siapa saya berbicara? Dan ada yang bisa saya bantu? Iya, Bang, dengan Abang Toing di sini. Emang bener ya, Bang? Abang lagi buka-bukaan. Maksud saya buka lowongan kerja. Oh, iya, benar sekali, Pak. Wah, mau saya, Bang. Tapi saya berdua sama teman saya nih, Bang. Oh iya, nggak apa-apa, Pak. Ajak aja sekampung sekalian. Lah, yang bener, Bang. Tapi kerjanya ngapain nih, Bang? Kami bergerak di bidang jasa dan layanan, Pak. Ada juga di bidang kalau memang Bapak mau. Kerja kepiting maksudnya apaan, Bang? Marketing, Mas, marketing. Oh, perawan bunting. Keluar di dalam kali ya? Kerja marketing, Mas. Bagian marketing. Kagak ada yang saya paham itu namanya, Bang. Tapi kerjanya di pabrik apa di PT, Bang? Wah, kami bukan perusahaan retail atau industri, Mas. Tapi kami perkantoran. Wah, berarti pakai dasi ya, Bang? Iya, benar sekali, Mas. Pakai dasi kupu-kupu juga boleh. Terus soal gaji bagaimana, Bang? Gaji UMR Eropa, Mas. Dan ada bonus jika Mas bisa membawa perusahaan berkembang pesat. Oke, siap saya, Bang. Tapi kira-kira tempatnya di mana ya, Bang? Kami berlokasi di Cempaka Hitam, Komplek Blok M 2500. Nanti saya Sherlock deh. Iya, Sherlock aja, Bang. Nanti saya cari di Google Map. Ya udah, besok pagi saya tunggu kedatangannya ya, Mas. Oke, Bang. Waalaikumsalam. Gimana, Ing? Bisa kerja kagak kita? Akhirnya, Uk, kita bakalan jadi orang kantoran, Uk. Pakai jas sama dasi kupu-kupu, Uk. Wah, yang bener lu, Ing. Ya, tapi gua kagak punya dasi kupu-kupu, Ing. Adanya dasi belalang ono. Udah lu pakai dasi gua aja no. Gua ada dua soalnya, dasi kupu-kupu sama dasi kecoa. Oke, brother. Lo lihat, Wer, gua bakalan tunjukin kalau rezeki gua lebih dari tukang galon isi ulang. Wih, mau pada kemana lu? Rapi-rapi bener. Mau ngelayat orang meninggal lu, pakai jas hitam-hitam. Buset dah, sembarangan lu, bibir anak konde kalau ngomong. Kasih paham, Uk. Wer, lu dengerin nih ya, baik-baik. Kagak selamanya yang pakai jas hitam-hitam itu mau ngelayat, tapi ada juga jas hitam-hitam nyolong duit rakyat. Buset ya, kemana jalurnya sih lu? Iya, gue lupa, Ing. Wer, gue berdua mau kerja kantoran. Lu mau kagak ngikut? Biar kita sama-sama sukses, Wer. Wah, yang bener lu. Mau gue mau. Tapi kerja apa nih, Ing? Kita ditawarin jasa jadi marketing, Wer. Gaji UMR Eropa, terus dapat bonus juga kalau kita bisa bawa perusahaan tersebut berkembang biak, Wer. Buset, kerja apaan itu ya? Emang marketing apaan, Ing? Lah, udah, gue aja kagak ngerti, Wer. Yang gue paham mah gaji sama bonus doang, Wer. Sama THR dia. Bukan masalah gajinya, Ing, tapi jelas kagak tuh perusahaan. Udah pasti jelas, Wer. Orang dari Mbak Google gue dapet dah. Udah ya, Gen, Ing. Kalau dia kagak mau, kagak ngapa-ngapa, Ing. Intinya kalau lu mau sukses ya ikut kita. Kalau kagak ya udah lu begitu aja, Wer. Ampe bibir lu makin gede kayak ban dalam. Wah, kak. Yah, gimana ya? Banyak banget alasan lu, Wer. Bilang aja lu kagak mau kan, karena duit malu masih banyak. Bukannya begitu, Ing. Tapi gua ngeri kena tipu doang. Zaman sekarang kan kerja banyak calo-calo penipu, Ing. Ah, banyak alasan lu, Wer. Udah ayo, Ing, kita tinggal. Ntar kita kesiangan lagi ke kantor. Amang Goden ngompol di kasur. Oke, meluncur. Ini tempatnya kali, Uk, ya? Kok kayak ruko ya? Bukan hotel atau gedung bertingkat, Ing. Ini bang yayasan kali, Uk. Buset ya, yayasan kali, Ing. Sok tau banget lu. Lu sama gua kan pinteran gua. Ya udah, Ing, Bang Yasan. Tes di sini dulu kali, Uk. Ntar kalau kita udah lulus tes, baru dioper ke perusahaan sesungguhnya. Wah, iya juga ya. Ya udah, ayo masuk. Permisi, Pak. Ini saya Bang Toing sama kawan saya yang tadi nelpon Bapak. Ah, iya. Kita lanjut interview ya, Mas. Sebelumnya, Mas berdua kerja di mana ya? Kerjaan saya makan tidur sama semin-semin manja. Sama satu lagi dah kerjaan saya, Bu Ispin. Kalau saya dulu pernah kerja di pabrik karet, Pak. Produksi condom yang ada rasa buahnya. Oh, begitu. Jadi begini, saya jelasin terlebih dahulu ya, Mas, cara kerja di sini. Kita kerja bisa di rumah, sembari santai minum kopi, sing penting cari pelanggan sebanyak-banyaknya lewat nomor handphone yang kami sediakan. Mas cukup kirim pesan ke semua nomor ponsel yang sudah kami targetkan. Semakin banyak target, semakin banyak bonus yang Mas dapatkan. Lah, yang bener, Pak. Masa cuma ngirim-ngirim pesan doang, kita berdua dapat gaji? Ya, benar sekali, Mas. Semakin banyak pelanggan, semakin banyak pula bonus yang Mas dapatkan. Emang pesannya bagaimana, Pak? Kalian cukup kirim pesan mengajak orang untuk bermain slot di situs kita dan kirim kata-kata manis atau janji-janji makswin biar target tergiur sama situs kita. Makin banyak yang rungkat, maka makin maju perusahaan kita. Oh, paham itu Mas saya. Maksud Bapak, kita berdua mau dijadiin admin slot begitu? Nah, itu abang paham. Buset, kebetulan, Ing, kita kan tukang main slot. Jadi nggak pusing lagi buat depo. Segila-gilanya gue gila, gue kagak bakalan mau menyesatkan orang lebih banyak, Uk. Belangsak jangan ngajak-ngajak, Uk. Meskipun kita nggak wangi, yang penting kita kagak bau, Uk. Cukup kegilaan kita hanya di ruang lingkup kita aja. Jangan ngajak orang lain gila juga, paham dah lu? Iya juga ya. Terus gimana ini, Ing? Udah ya kita pulang, Uk. Udah kenyang gua sama janji-janji Maxwin. Tapi, Ing, kita udah kagak punya ongkos lagi, Ing. Kita masih punya kaki, Uk. Masih bisa jalan. Udah yuk. Maaf ya, Pak. Walaupun kita pernah terjerumus ke dalam petir-petir keindahan, tapi maaf ya, Pak. Kita masih punya harapan untuk taubat. Oh iya, satu lagi, Pak. Judi, Ted, bye. Sombong sekali kalian. Udah miskin, lagu pula. Mau duit tapi nggak mau kerja. Ayo, cepat ikut ke kantor. Cepat. Jangan tangkap. Saya jangan ditangkap. Ing, itu bukannya bapak-bapak yang tadi nawarin kita jadi admin slot ya? Lah, iya. Hei, kau dengar baik-baik kata-kataku. Jika satu tertangkap, maka masih ada ratusan ribu situs-situs yang menebar harapan palsu melalui admin-admin slot yang siap merayu orang-orang bodoh seperti kalian. Kak. Udah, jangan banyak omong kamu. Ayo ikut kami ke kantor polisi. Untung aja kita udah keluar, Uk. Kalau kagak udah dikandangin juga kita. Kagak salah dah keputusan lu, Ing. Tandanya Tuhan masih sayang sama kita, Ing. Iya, Uk, sebader-badernya kita mah, sejahat-jahatnya kita, Tuhan masih membuka luas pintu taubat, Uk. Obat lu belum habis ya, Ing. Wah, kakak. Tapi gimana ini, Ing? Masa kita jalan kaki sih? Kita aja naik angkot sampai 2 jam baru sampai sini. Gimana kalau jalan kaki? Bisa-bisa lebaran baru sampai rumah, Ing. Udah, Uk, nikmatin aja. Kagak bakalan mati kita jalan kaki. Kali aja dengan berjalan kaki, kaki kita jadi pada sakit, Uk. Ini mah bukan sakit lagi, Ing, tapi copot kaki. Udah ya, kita balik. Ing, gue udah kagak kuat ini, Ing. Perut gue juga udah mulai lapar banget, Ing. Sabar, Uk. Sebenarnya juga gue kagak kuat, Uk. Tapi mau gimana lagi nih? Nangis juga percuma, Uk. Nggak bakalan ngerubah keadaan. Maaf, Bang. Kalian mau kemana ya? Dari muka-muka abang kayaknya bukan orang sini ya. Lah, itu kenapa, Bang? Temennya mukanya kok pucat banget. Iya, Bang, kita kehabisan ongkos, Bang, buat pulang. Sampai teman saya udah kagak kuat, Bang, nahan capek sama lapar. Ya ampun. Ini saya punya duit, tapi nggak banyak, Bang. Buat ongkos pulang mah cukup. Maklum, saya tukang galon biasa, tapi alhamdulillah, Bang, rezeki mah ada aja. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Bang, udah mau nolongin kita. Semoga aja rezeki abang diganti berlipat-lipat ganda sama Tuhan, Bang. Amin. Ya udah ya, saya mau lanjut nganter-nganter galon lagi ya, Bang. Iya, Bang, hati-hati, Bang. Sekali lagi saya ucapin terima kasih, Bang. Banyak pelajaran yang gue dapat hari ini, bahwa kekalahan pemain adalah kemenangan Ganjar. Maafin gue, Ler, gue selalu ngecewain lu. Meski berkali-kali lu kasih tahu, tapi gue bersyukur, Ler, punya teman kayak lu yang selalu ngingetin gue. Akhirnya kita sampai rumah juga ya. Iya, Uk, untung aja ada tukang galon baik hati. Kalau kagak copot kaki kita, Uk. Iya, Ing. Kalau gue perhatiin tadi banyak yang pakai mobil orang-orang berduit lewat depan kita, tapi nggak ada yang nolongin kita ya, Ing. Malah tukang galon tadi yang nolongin kita. Padahal kan dia duitnya dikit ya, Ing. Itulah kehidupan sekarang, Uk. Kalau aja gue jadi orang kaya. Kagak mungkin, Ing. Lah emang apa, Uk? Tuhan kan maha adil. Kalau lu jadi orang kaya, kagak bakal lu ketemu sama gua, Ing. Iya juga ya. Omongan lu ada benernya juga, Uk. Kauk gitu loh. Senggol dong. Wah, kakak.